Forester Harsing Kramsa aphan Silonijan North Eastern Forest Range along vanglongle, Nilip Cheroktok rong asar lapen hamphang asong atum kekhamkhe. Nong 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahithi along arsikrung pen rong asar lapen hamphang asong atum pen chingrumsi tongsekot pherangke amei kephapon. Silonijan North Eastern Forest Range along akimi in charge Harsing Kramsa aphan ke netum nangne pusi CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri. Alanglitum pen kaningjepon ke Harsing Kramsa aphan ke Silonijan Forest Range along ke nangne, ladak ke aphrang pen kedo ACF Pranab Teron si puthot nangpado thulong nangji pusi alanglitum pen hangpon. Lasi Harsing Kramsa aphan ke ladak ke nangbi nangne, labangso along pen ning kangsamse alamthe chepaklangpon rinti. Atheke alangli keklem kedam setame meme pusi akoi pipon. Jongsi patoite pulote akaprek asai angdeng setame dengpon nangkokpo pusi alanglitum ningjepon. Harsing Kramsa komatlo pulotangte Harsing Kramsa ke Karbi Anglong Autonomous Council along Forest Board Chairman Sarthe Kramsa abonglo pusi pachinipon. Lasi alanglitum pen ningjepon ACF Pranab Teron anghoi adimsi Harsing Kramsa ke Forester chotsi ACF Pranab Teron anghoi adimsi kangniji puke chedondun thekthe. Lapen Harsing Kramsa aphan pherangke amei along pen jongpon. Alanglitum ke alongtin a beat office along setame tangka kehangthap setame do pusi thanpon. Lasi laso ateng pulotangte alongtin a forest account beat in charge atum ta kaprek kaprek thengpi kapanghuji asaisi pachonthupro puta jongpon. Lasi ladak ke Forester chot ke Silonijan Forest Range along ke nang control thekthe. Pherangke amei along pen Nilip KRA aro lapen Anti Corruption Power of Assam lapen Karbi Anglong Territorial Social Security Association mate KATSSA atum pen lamthe chepaklangpon. Koilamati pen Moses Teron, News Fast Karbi Anglong asai hem along birta nangpali. Mate ACF Pranab Teron adim along ilitum Forester Harsing Kramsa aphan nangketoi do. Lasi labangso along nelitum Cheroktok arong asar lapen apatame hamphang asong atum pen lapen rong arlo lapen ladak Forest Range arlo beat office do-an atum tame alongtin tame ning kangsamse alam theklong apotsi nelitum rong asar atum dojoino dak pen apotsi song pen kali sitame Cheroktok arong asar atum pen labangso birta kelong pen apotsi labangso alamthe kachedonde ning kangsamse alam kachepaklangji aphansi nelitum ingniponlo. Lasi lasonlo, kecheng pen kejut anle nelitum alang pen tokjir ketheklong kali, bonta me nelitum theklonglo alangliphan Silonijan Forest Range along alangliphan nangtoilo pusi nelitum birta longlo. Alangli ladak humri vangvelang, lapen nelitum tame kachepachini long ta avelang. Bonta me arjulonglo alangli nangke exercise akam amukha, alangli ladak nangkeklem akam amukha. Lake corruption saide pusi nelitum thekpon longloklo. Kopi pulo pulotangte alangli ladak methang a charge nangchi-en aphrang tame ladak Silonijan pen a range arlo lapen beat office do-an tame tangka kepangrum alam nelitum arjulong. Lake officers atum arideng pen tame nelitum arjulong. Lapen apar tame ladak langroi along kam kechiklem sangti kehum atum along amat tame alangli tangka kehang dam pangtar labangso alam nelitum arjudunlong. Lasi labangso alam abangke nelitum dengpon thekthe lapen ning ingsamponpe pusi pini labangso achatai pen ning kangsamse alam chepaklangponlo, lake prapjin pen alangliphan ladak pen terek thu nangji pusi nelitum sodak pen nanglitum aphan Cheroktok arong asar atum pen lapen ladak hamphang asong atum pen nelitum nanglitum aphan phaponsi pini Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon, Team Karbi Anglong kachepahemphupon akangtui angdeng along kangni ilitum ning kachethe akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso achatai pen birta pipon iklo, prapjin pen alangliphan ladak pen terek thusi non kedobom mate ACF Pranab Teron aphansi labangso adim along ke bangni thu nangji pusi nelitum chiningriponlo. Pi pulo pulotangte alangli nelitum ladak Nilip along ke-ongdung apor ahut rong arat aphan kerap nelitum thekdunlong lapen rong asar amei lapen kaprek kaprek hamphang asong atum akenang apor ahut alangliphan kachingkiji aphan joike pusi nelitum thekponlong lapen alangli ning mesen pusi nelitum thekponlong, lasi alangliphan abangke ladak pen terekpon longle. Harsing Kramsa, Harsing Kramsa alangli kachomatha keklem kedam neli penang an chini. Athe nelitum asong atum ke West Karbi Anglong ta do, Kheroni along. Lasi haladak kedo atum neli osomar atum nangthan lasonlo. Hadak thengpi alangtum department li pen keneptang kanghu atum along kenepduntang athengpi ta alangli ke chojor panghu-et. Dei, chojor panghu-et laso birta la longlo, plus non anta alangtum labangso case dobomlang. Lasi labangso amonit jongsi ilitum dak Silonijan Range along nanglelo pute ilitum akesung dopo. Kopi apotsi akesung dokoklo pulo tangte alangli non ladak nangjoinjelang, kam nangklemklelang. Seta alangli abang non abitin along 10,000, 20,000, 30,000 poisa nangkehang. Lapulo pute beat officer atum ke konat pen lo kepipo. Alangtum adorma pen do chepilo pute apiso asomar dongpi pen lo kerengpo. Lasi lapuson angse alang hangbomlang pulote beat officer atum keklem abang kosonlo. Akaprek kaprek inghunoi pu rat hongtoi rong. Thengpi kanghu pen danglok, arlong kanghu, sangti kanghu pen danglok. Laso tangka kali li pute la, soreng, labangso amonit aphan poisa pitheklo, laso officer aphan. Lasi lapuson amonit si dak nangpikoklo pute Wildlife Sanctuary ke ilitum Golaghat pen, Golaghat district pen Karbi Anglong ke border si kedo la. Labangso along ladak thengpi akeme keme thengpi do. Langroi along ok keme keme do. Lahai anta la alangli jongsi lapuson klemlo le pute alangli ke chojor lapo. Alang jongsi dak nangdolo le pute alangli ke jor lapo. Athe alangli klemkle seta hala beat officer abang toipo, beat officer do poisa tangka long thekthepo, hala kanghu kahi do abang ta khang helo mati. Pupilo ke mati. Lasi lapuson amonit aphan ke netum along binangne. Lapen kedamtang an tame council revenue pu seta Karbi Anglong abang ke nelitum ladak Silonijan Range pen highest nelitum thekdunlong. Lasi lapuson amonit Pranab Teron alangli keklem kedam, mesen kedamtang an, mane komane rong aso atum aphan ta kedo ke la, atum aphan konane check e, pelang atum along a scheme do ta pisi paklemlo. Lapuson aphusa sin do aphan to nai. Hala ke ranger ta kalilang mati. Tangte kopusi alangli klem unpo labangso akam.